Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҳәаанырцәтәи аурыси литература ркафедра апрофессор Алықьса Ломан-иԥа Папасқьыр 50 шықәса иназынаԥшуа астудентцәа лекциақәа дырзаԥхьоит. Дареи сареи ҳаизыҟазаашьақәа бзиоуп, хымԥада сҽызыԥсахыз рацәоуп, аха астудентцәа рҿы алекциақәа рымҩаԥгара сара сзы игәахәароуп, иҳәоит аҵарауаҩ. Аурыс литература 18-тәи ашәышықәса аҭоурых сымоуп. Алитература атеориа сымоуп. Аԥсуааи аурысқәеи рлитературақәа реизыҟазаашьа атәы сымоуп. Теориа и практика литературоведческих исследований ҳәа акы ыҟоуп, убригьы науковедческая дисциплина, убригь саԥхьоит. Ажәакала, фбаҟа предмет срыԥхьоит, шықәсык 500 сааҭ сымоуп, убырҭ харҭәаатәуп, излахаурҭәаауа акык-ҩбак предметқәа рыла иуӡом. Ирацәаны урыԥхьалароуп. Алықьса Луман-иԥа Папасқьыр диит Кәтол ақыҭан, сентиабр 10, 1928 шықәсазы. Аԥсуара ҵасқәа ахьныҟәыргоз ари аҭаацәараҿы ирызҳауан ааҩык ахшара. Иаалырҟьан Алықьса Папасқьыр иаб Луман иԥсҭазаара далҵуеит, шықәсык аамҵыцкәа иангьы лдунеи лыԥсахит. Абас ааҩык ахшара аныда, абыда еиҭымны иаанхоит. Аиҵбацәа хҩык Алықьсагьы дназлаз Аҟәатәи ахәыҷқәа рыҩнахьы идәықәырҵоит. Убри аамҭазы иалагеит Аџьынџьтәылатә еибашьра. Ахәыҷқәа рыҩны ииаргоит Цандрыԥшьҟа. Акыр иуадаҩуп Алықьса Луман-иԥа изы урҭ ашықәс хьанҭақәа рылацәажәара. Ахәыҷы млакра сара избаз уи ҳаӷоу иибаша усуп. Сара сеиқәзырхаз ак сгәалашәоит, убысҟан игәасҭеит, ԥҳәыск ахалаҭ шкәакәа лышәҵаны адәаҟны стәеит, абни даниасуа ҳәа. Абни дшааиуаз данызбалак, абни ача харантәи сахәаԥшуан. Избан акәзар, абри ачафҩы саҳауан, исфошәагьы сҿамҟәон. Директорк дыҟан убра, ижәла исгәалашәоит, Наракиӡе ҳәа ақырҭуак. Иуацәа зегьы убра иманы, уаа 20-ҩык абри ахәыҷқәа рхәы анырхуан. Быжь шықәса Алықьса Папасқьыр араҟа аҵара иҵон. Нас аибашьра анеилга, 1947 шықәса рзы Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ уахынлатәи аҟәша даанахәоит, избанзар, иара аусурагь далагар акәын. Усҟан абыжьбатәи акласс аҿы дтәан. Аусурҭа ҭыԥ аԥшаарагьы ус имариамызт. Алықьса Луман-иԥа убасҟан иҵара хиркәшартә аҭагылазаашьа азыҟамлеит. Быжьба рҟны сыштәаз убыс иааҳалагьежьын ақырҭқәа ракәын, ара усгьы иҟаз еиҳарак иааҳалагьежьын аԥсуаа ахәылԥыҽхатәи аҵара абарҭаху рҳәан, ҳрыманы Тҟәарчал ицеит. Тҟәарчал ҳахьнеиз убра ашахтаҟны аусура, ну, ааҳдырҵақәеит, егьит, нас ашахтаҟны аусура ҳалагеит, егьит. Алықьса Папасқьыр дызҿызаалакгьы еснагь аҵара дазхәыцуан. Анаҩс уи иациҵарц азы арра дахысыр акәын. Иқәра шаҵанамкуазгьы, иуацәа ицырхырааны арра дцоит. 1952 шықәса рзы арра далганы даныхынҳә, иаразнак ҩаԥхьа аусура аԥшаара дашьҭалоит. Акыр ишыуадаҩызгьы Алықьса Луман-иԥа илшоит афотоателье аҿы аусура алагара. Уаҟа 10 шықәса аус иуан. Убасҟан иара дазхәыцуа далагеит аҭыхрақәа ирыдҳәалоу азанааҭ алхра. Убри акинолюбительство сыхнахны сыҟан, абри акинооператорра сҵап ҳәа, ВГИК сҭалоит ҳәа сцеит Москваҟа. Хышықәса аҭалара саҿын, сызҭамлеит. Нас хынҳәны санааи, 62 шықәса рзыҳәаны, педагогический институт Аҟәатәи сҭалеит. Саналга, абра акафедраҟны саанрыжьит, лаборантс. Иара убри алагьы афилолог изанааҭ иоуеит, уи ашьҭахь аспирантура дҭалоит, 1974 шықәса рзы ихьчоит акандидаттә диссертациа, 2007 шықәса рзы адоктортә. Алықьса Луман-иԥа инапы иҵижьхьеит 80 иназынаԥшуа анаукатә усумҭақәа, акырынтә иажәахәқәа рыла дықәгылахьеит афорумқәа, аконференциақәа рҿы, Аԥсны еиԥш уи аамҭазгьы. Ԥхыӡ избаргьы ихасҵомызт сара анаука аганахь џьара ак ҟасҵоит ҳәа. Уи схгьы иҭамызт, сыгәгьы иҭамызт. Аха убри садызкылаз убриоуп. Ахԥатәи акурс аҟны екзамен ҳҭиуан. Маргарита Глебовна, лыԥсаҭа бзиахааит, аакьыскьа дыԥсит, Ладариа лҟны 19-тәи ашәышықәса ҳҭиуан. Сара џьара литературоведение аганахьала адәнақәак сҷышәуан, егьиуан, екзамен сҽазыҟасымҵаӡеит, изакәызаалакгьы. Аха напыла изҩыз усҟан зегьы ирдыруаз усын, Евгений Онегин ҳәа статиак зҩит. Абри аҩны аекзамен аҟны иаазган, абилеҭ шьҭысхын, избан акгьы сыздырам. Нас абни искыз ашәҟәы лстол иқәсҵеит, сҳәеит, Маргарита Глебовна, абри шәахәаԥш, сара сҽазыҟасҵаанӡа, сҳәан. Ну, сҽазыҟасҵаз шәаҟасҵан, акин сааин, дсазҵаауа далагаран акгьы сзымҳәеит. Нас лҳәеит, Алиоша, лҳәеит, ус салҳәон, избан акәзар, агруппа аҟны зегьы среиҳабын. Алиоша, я как педагог вам поставлю 5, но я надеюсь, что вы подготовите 19 век. Убри нахыс, нас еиҳаракгьы исгәаԥхаз убриоуп, абри уи ашьҭахь алекциақәа данрыԥхьоз, зны-зынла ҳгруппа аҟны убыс ҳалалҳәон, абас ауп ишыҟаҵатәу анаука, абри ииҩыз ҳәа сыхьӡ лҳәалон, егьиуан, уигьы сгәаԥхахт, егьихт, изхысҳәаауа, убри нахыс ауп ҳәа сыҟоуп сшалагаз анаука аганахьала аусура. Алықьса Луман-иԥа аҵараусхк инаваргыланы ауаажәларратә усқәагьы еснагь дрылахәын. Иҭҵаарадыррақәа раӷьырак ртема ҳмилаҭ рҭоурыхтә иашарақәа рышьақәыргылара аарԥшра иазкуп. Уи иахҟьаны Қарҭ 1974 шықәса рзы икандидаттә диссертациа ахьчара ақырҭқәа аҿагылеит. Ишыҟалаз усоуп, лаборантс аусура саналага, Қарҭынтәи профессорк даалон ара аекзаменқәа анырҭиуаз. Убри руководительс дсырҭеит, сара иҳәеит, Қырҭтәыла аҭоурых аурыс литература аҟны иҭысҵаауеит, уаргьы аԥсуаа рҭоурых, Аԥсны аҭоурых аурыс литература аҟны иҭҵаала ҳәа темас исиҭеит. Абри сара ишыҟасҵаз убыс иҟаҵа иҳәеит, нас ибзиахоит, егьиуеит иҳәан. Ну, иара ишыҟаиҵаз сахәаԥшын, егьи, ну, ус иауамызт, избан акәзар, иара Аԥсны, аԥсуаа ҳәа акгьы мҳәаӡакәа, зегьы Қырҭтәыла иадцәыланы убрахь далацәажәон. Сара ари хазы арантәи иргақәаз, Қырҭтәылаҟа иргақәаз алхны, хазы теманы абас аҟаҵара салагеит. Дазааит, ихеиҵеит Аԥсны аԥсуаа шқырҭқәамыз. Абри иареи сареи ҳаицәажәара аҟны. Нас иара дсыдгылеит, иҩызагьы Хшадури ҳәа дыҟан, профессор Қарҭ, урҭ рҩыџьагь сыдгылеит, 73 рзыҳәан акандидатская ахьчара азыҳәан Қарҭ саннеи, убра иахьа иҳахьчо, исыхьчоит ҳәа санықәгыла, акомиссиа иалаз 32-ҩык аӡәы заҵәыкгьы дымнеиӡеит. Удиссертациа аҟны актәи ахы ажәытәтәи аурыс литература иадҳәалоуп, аԥсуаа аурысқәа ирдыруазшәа, егьиуазшәа, абас иҟаҵоуп азыҳәаноуп изымнеиз, абоикот ҟарҵеит ҳәа сарҳәеит. Сруководители сареи ҳаицәажәахьан, иамуӡар, иамаҳхып актәи ахы ҳәа. Абри иамаҳхыр шԥаббари сҳәан, ааи, ибзиоуп, даара ибзиоуп, лҳәеит, убри иамухыр ибзиоуп, лҳәан, ажәакала, адырҩаҽны шықәсаны, 74 шықәса азыҳәан исдырхьчеит убра. Иара икалам иҵыҵыз ашәҟәқәа ируакуп аҭҵаарадырраҿы акыр зыхәҳара кны иршьу «Абезаа» захьӡу ашәҟәы. 2005 шықәса рзы иҭыҵыз ашәҟәаҿы иара ишьақәирӷәӷәоит атермин «абезаа» ажәа «абаза» ишахылҿиаауа. 2005 рзыҳәан шәҟәны иҭыҵит, «Абезы в древнерусской литературе. Проблемы истории Абхазии» ҳәа убри иҭыҵит. Ҳәара аҭахума, изырҽхәақәаз маҷымкәа иҟоуп. Абри Валери Кәарҷиа уажә шәҟәык ҭижьит. Убра иҳәоит аҵыхәтәаны, это эпохальная книга ҳәа азиҳәоит. Уи сара, ҳәара аҭахума, автор изыҳәан сеигәырӷьоит, аха зегь реиҳа ахә ҳаракны изшьаз астудентцәа роуп. Астудентцәа роуп урҭ ахә шыршьаз усоуп, абри сышәҟәы авыставка аҟны абра иахьықәгылаз иӷьычны аԥхьара иалагеит. Аиеи, уи даргьы ирасҳәахьеит, иҭабуп иҟашәҵаз егьи ҳәа, знык ирӷьычит ҩынтә-хынтә, нас саргьы иқәсыргылоз уаҳа сымаӡамызт, уажәы уи ашәҟәы уа иқәгылаӡам. Алықьса Папасқьыр дыруаӡәкуп 1977 шықәсазы аԥсуаа рышәҟәы знапы аҵазҩыз, зыԥсадгьыл аԥеиԥш иахӡыӡаауаз, 130-ҩык ҳтәыла аинтеллигенциеи ауаажәларратә усзуҩцәеи азықәԥон усҟан ишьақәгыланы иҟаз аҭагылазаашьа аԥсахра. Убри анырҩуаз, ианырҩ, ианыҟарҵагьы аҷкәынцәа, нас ара рыхьӡқәа уа Дамениа иоуп иаҳарак, нас Владимир Аҵнариа, Артур Аншба, Владимир Бабахь-иԥа Агрба, егьи абарҭ аҷкәынцәа роуп иаҳаракы изырхиаз. Иандырхиа, нас усҟан уажәеиԥш амашьынақәа ыҟамызт, амашьына сыман сара, даара такәы Аԥсны иаҳараӡак абри Владимир Аҵнариеи сареи анапаҵаҩра аҟны даара ҳныҟәеит. Усҟан даара ҳаҷкәынцәа даара икыдырҟьеит. Аректор усҟантәи шәара ӡәаӡәала зегьы Сибирҟа шәҳашьҭуеит ҳәа ҳаиҳәон. Аҭакрақәагьы ҟалон, аха иҟалаз уи ауп, ҳаиқәзырхаз зегьы убри знапы аҵазҩыз ажәлар гылеит. Ажәлар гылан, абри ашәҟәы зҩыз абарҭ рыхьчеит. Алықьса Луман-иԥа акыр ауадаҩрақәа шихигазгьы, аԥсҭазаараҿ ихы дахашшаауам. Ишықәсқәа шмаҷымгьы, иахьагьы ааԥсарак имамкәа аҭҵаарадырра инапы алакуп, астудентцәа алекциақәа дырзаԥхьоит. Иара иааԥсараз ианаршьахьеит аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа, афилологиатә наукақәа рдоктор, апрофессор, Алықьса Луман-иԥа иреиҳау аҵарадырра зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ ҳарак ихҵоуп. Зны-зынла ҳахыччалоит, аҵара сҵон игәианӡаны, саҭамзааит, аҭаацәара салалеит игәианӡаны, 42 шықәса нсхыҵуаз, ну, санԥсуагьы ус акәхап ишыҟало ҳәа ҳхыччалоит, егьиуеит. Очерки «Возрождение и реабилитация истории Абхазии» ҳәа. Убригь сыԥсаанӡа исызҭыжьыр цәгьамызт, ишыҟало аабап.